Салам алейкум. Алейкум салам. Свободный вуй, брат? О. Черноречье дӀавигар варе? А чу гӀал? Такси бал бац, на самом деле, для души беш ма бу, дан хӀума доцуш, сагатдалуш ца волу. Вуьш вай, 10 машен ю кхетий, особняк ю, банд ю сан ворхӀ-бархӀ саг волуш. Тхайна еш йолу машен яц. Дуьхьал аьлла, саца вай бац, ваха ваккхай, машен хьайоккхуш, иштта кхетий ду тхо. Ава. Нах бу полный зал юьзна кхетий, тин, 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 гонг елла, со ринге юкъа лаьттачо сразу и гонг хезча, тя, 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 кхетий, масситта удар, и Волконовский полный ваккха го вай. Дана вай тхьала яьккхи, полувес поезд, да, полувес. Чемпион алокх суна и поезд. Хьо просто кхаьхьа ду. 500 тысяч саг ву цу стадионе, 500 тысяч ша вега, Адам, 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 и паник юха цигахь дӀайоьду. Суна тӀехь седьмой номер кӀай футболка ю, Роналдога хьаяккха. Нисса Реал Мадрид яц. Цуьнца араваьлла хан ю-кх. Араваьлла, 6:0 Барселона, 6:0 выиграть йо-кх ас. Просто тицкъ дина-кх ас Мессих. Представь, Месси миска. ХӀокху инферно чу лелаш ву? О. Представь, со ма хӀокху чу лелаш. Ас хьоьга юьйцу сан жизнь яц. ХӀокху чохь дӀайоьдуш ма ю иштта. Хьан ву царна хозойши? Катан как раз ПСЖ царна матч ю сан. Ого, кочу вен хо. Игровой клуб «Инферно» совсем недавно открыл свои двери для всех желающих. Здесь найдётся всё: PS5, игровые компьютеры, мини-кино, бар с едой и напитками, зона отдыха. Всё по адресу Мамсурова, 20. Таксовать хӀунда деш ду, айо? ХӀунда? Хьо чу ловза ахна.